أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و پسن هر جوی الله رب و رب العالمين. صلاة و سلام خدا سر پیغمبر من. سيد و سرور و ريزان و سروک می محمد علیه الصلاة والسلام. و لسر مالباتا وی هیجا و هوال و هوگرن وی و صحابین وی قدری الله تعالی ده جهاد و خبات و برخودان کرنا. و لسر چقای گل پی ریچ و شو پاوان بمشن حتی روژا دوی حتی روژا قیامت. گلی تماشاوانا گلی خوشکبران هیجا. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. منتدى بخيرات سجعوالات أهلا وسهلا. قال تماشوانا قال خوش كبران إيشا منتدى بخيرات سجعوالات أهلا وسهلا. كيم الأولي وشانا زندي كابلا. فخري بالأولي هوالي هوالي فخري. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Seyda merhaba başları. مرحبا سجعوان وسهلا. Çavanın başın inşallah. باش إن صاحب خودش تازه باش. Seyda min sevalekî bikira soriyekî min işte bipirsiya bi xêra xwe tu karbû bersivayê bidana. بله كلام كان. Ev li ba me li Batmanê li Kanîrewa ziyaretek heye millet diçe serê kona vedide bi şeva li wir dimîne. Rast e yoksa ne rast e xêr e nexêr e guneh e me tiştek vê fehm nekir Seyda. Ji bo çi çine wê dirê? Şêxek li wir heye diçine ser şêx goya çine Ne ziyaret. baş. Na ne cazab kêr nayê. Yani wala derdê waye şîfayê ji bo nexweşiyê bila şîfa bibe em ê çin wê dê razin û kona vedin wê derê bibin heywana bigurênin. Ev ya haram e guneha çê nabê. Çê nabê ne cazab. Mo şîfayê ji Allah Teala bixwaze. Ew ziyaret û şêx û mêx filan nikarin derdekî derman bikin nikarin şîfayê bidin hov. Wezîfa alima çi ya? Wezîfa şêxa got İslamê ji me re bêjin. Tu pirsa dînê xwe ji wa bike û ji te re dînê te bêjin wezîfa wan ev e. Ji vê pê ve tiştekî dî wezîfa wa tune û kêrî tiştekî dî nayê. Belê Seyda. Ha. Seyda ez sewalekê dî jî tu adis nebê ez ji te Belê bipirsim. belê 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 kerem ke. Ev hinek ez wan naz dikim ev banka hene dibên karpayî. Karpayî. Belê wala hemû banka weke hebin. Welê ba yani ferqa va banka hinek dibê bankayê goya İslamîna filan bêvan. Lê na ferqa va banka jev nîna sîstema hemû bi a dewletê re ya û hemû jî li ser faîzên hemû mo xwe ji va banka çi qad dûr bike baş. Mo perê xwe li va banka nerazînê. Belê Seyda. Dibên inca ew hevalê ku min ji wan pirs kirim got heyra. Min ji Seydakî pirsiye, ji min re wisa gotiye. Gotiye tu di ber siya banqekî jî derbas bibî ne caiz e. Ya mane wê yanî pê re têkiliyê nego nego yanî bi rastî ber siya wê re derbas bibî. Aynen wisa. Inca wî awana ji digot na melekî fitûye daye me min got la nizanim. Min got ez ji wan tişta fehm nakim. Mene. Ê maliya eva Seyda zaf teşekur dikim. Ya te jî ser çavara oxir bê ana wisa. Xwedê ji te razî be înşallah. Oxir bê Xwedê ji razî. Gelê temaşevana em ê dîsa dubare bikin ka bi xêra xwe me bişopênin teqîbatekê li me bikin û ez ê mijareke girîng ez ê bêjim. Gelê temaşevana divê ku em vêya ji xwe re zanibin em ê dîsa tekrar û dubare bikin. Bê çawa tiştên henin li mêjê betal dikin, li mêj pê xira dibê. Tu di nava li mêjê de tu wa hereketa bikin mêja te xira dibê. Ma ne wilo ye? Belê. Tiştên hene destmêja me wo xira dikin, destmêja me wo dişikênin. Tî bi destmêj bê û ew tişt li te biqewimin destmêja te çi dibê? Xira dibê. Tî bi rojî bê, tiştên hene ku tu wa tişta bikê rojiya te xira dibê. Ne wilo? Her tim milet ji me dipirsê. Ma min mêja min filan tiştî xira bû an na? Destmêj bi filan tiştî xira dibe an na? Rojiya min bi filan tiştî xira dibe an na? Tamam bele divê ku em va jî bielimin, em va jî zanibin. Lê eynî wilo tiştê ku la îlahe îllallah xira dikin yanî îmana me xira dikin jî hene. Yanî însanekî ku got La îlahe îllallah Muhammedû Resûlullah û kete Îslamê de mana wê nawe ku ti carî ji Îslamê dernakeve. Na, tiştin hene, hereketin hene, hinek gotin hene, hinek bîr û bawerî hene ku wa gotina bêjê, wa hereketa bike, wa bîr û baweriya di xwe de, di serê xwe de, mijiyê xwe de qebûl bike, ew ji dîn derdikeve. Mana wî ye La îlahe îllallah xira dibe. Tamam divê ku ma zanibin. Mane la ilahe illallah çi ya? Yanî ji Allah pê bes tu îlaha qebûl nakim. Heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah pê be nadime tu kesî. Wan îlahê sixteyê batil ez red dikim. Îlahekî bi tenê qebûl dikim ku Allah a. Îlah yê ku qanûna ser serê me wê çêdike. Gava tu rabê ji xeyrî Allah Teala tu serokna, mezinna, qanûnçêkerna tu ji xwe re bigirê. Ava kelîma te ya tewhîdê xirab û şikest. Tu ji dîn derdikevê. Ev layîqliq, demokrasî, qanûnê beşerî wextê ku tu qebûl bikê, ava te wan kire îlahê xwe, te kire Rebbê xwe, tu qanûnê wa tu ser qanûnê Allah Teala re digirê te wa kire şirîkê Allah Teala. Ku te şirk çêkir, îmana te xira dibe. Kelîma tewhîdê la îlahe îllallah xira dibe. Tu bi rojê hezar carî jî tu bê la îlahe îllallah lê got tu bê ez demokrasiyê qebûl dikim, layîqliqê qebûl dikim û tu van partiyê siyasî tu ji xwe re qebûl bikê heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê tu bikê destê wa de ava îmana te xira bû te şirîk ji Allah re çêkirin. Ê şirk jî zulma herî mezin e. Tamam. Şirk zulma herî mezin e. Êdî miletê me vê dê nizanê dibên ku em vî tiştî ji wan re bêjin. Ya mesela te henekê xwe bi îslamê bikê, însanekî misliman bê, henekê xwe bi limêjê bikê, henekê xwe bi rojiyê bikê, eva îmana wî xira bû, ji dîn derket. Kelîma wî yê tewhîdê xira bû. Helalekî Allah Teala heram bike yan heramekî Allah Teala helal bike, eva çi bû? Kelîma wî yê tewhîdê xira bû, ji dîn derket. Ha dibê ku va tişta min zanibê ha. Zafê însana vî va tişta nizanin. Kurê Îdrîs bila wirê. Beni abi. Kurê Selam İdrîs aleyküm. Kerem. Wa aleyküm selam. Evet Seyda Çağrı. Baş in can sabi Xwedê ji razî wan baş bin. Evet Seyda Tuşku derê. Ha ji Kerboranê Xelîlayê me. Kerboran, Xelîla. Mêrdînê. Evet Xelîla. Mêrdînê. Kaçavan. Kerem ka. Seyda. Dengê te nayê. Kerem ke kerem ke dengê te tê. Dengê min tê. Erê erê. Seyda tu ketî TikTokê ne gune ye. Na ne guneh, çima guneh? Ma vê guneha dikim. Ma tu ne gune neke ma tu însanê van jinê tazî xwe nîşan dide li van mêze nake. Ma min ji wat jinika re min reqs û govend û civata heram û pûç kiriye an min ji wa jina re dînê wa gotiye îslama wa gotiye. Ma ez tev dibînim tî tu tev tazî ne gune ye. Ama ew pîrekê rot û tazî me de bêemrî Allah Teala dikin. Ha wekî got bêemrî Allah Teala dikin heqa got em wa hişyar bikin em wa tedawî bikin. Got ez textor bim. Tu textor bî. Û pîrekeka tu derbas bî got va qeza kiriye di erebeyê de pîrek erebe qulibiye û teqle avêtiye û tê de birîndar hene. Pîrekek jê di wê erebê de rot û tazî bi minî eteka. Û tu jî textor î. Yan tu ne textor î. Tu yê wê ji nava wê erebê derxê yan na? Tu yê wê tedawî bikê an na? An tu bê wela rot û tazî ye destê xwe nadimê de ez lê namêzênim. Ez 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 serî qewî kem pa yê yardim kem. Aha ev jî eynî ev ji tedawiya heyata dinyayê ferztir e. Ew pîreka rot û tazî ya, heya wê ji dînê wê nîne. Di nava heramiye de, di nava guneh de ya. Bêemriya Allah Teala dike, baweriya wê zeîf e, la îlahe îllallah li mana wê nizanê. Ez mecbûr im dînê wê jê re bêjim. Ez mecbûr im îslamê jê re bêjim. Tamam. Tu ne ji kulê helal û heramî ketiya. Got ez ne mala ba me, ez ne malatiyê hatima me vê dirê. Û min jî weke wa fenomenê TikTokê. Min bêedebî, bêheyayî û tiştê fahş û çepal gotimana. Min dê û jinê xelkê gotimana û min xeberê fahş û çepal gotimana. Hingî tê hat ana taqîbçiyê min milyon kes bûn, du milyon bûn û gava min canlı yayın vekir 20 20 hezara wê li min temaşe kiribana û tê hatimana te nedigot wela ev heram a. Te ji min re nedigot. Tamam. Hêdî got vê dirê İslamê dibêjim tu dibê ma ne heram a. Guro ma hema got hûn çav mala dikevin helal heramê tê bîra we. Yanî hûn di nava heramiyê de ne. Hûn di nava guneha de ne. Hûn bi wa kesan re ne got heramiyê dikin. Hûn diçine wa reqs û govenda heramî nayê bîra we. Lê got hûn çav malakî dikevin jin û heramî tê we bîra. Weke got hinek pîrekê rot û tazî hene xwe nanixumênin. Lê got çav mala dikevin jin û no şelpe tê bîra we. Yaw ma qey şelpe ya mala ya. Mesela a rot û tazî ya. Mêvanê wê xerîb tên serê wê vekiriya. A bi şal e, bi tayt e diçê ber wan. Lê got mala diçê mala wan mêvandarî ha welat bê mala hatiye eyb e diçê şelpekê dê serê xwe. Yaw ma ji malê tenê re gune. Ma got tu bi çav ma şelpe ya mala ye got tu bi çav malê dikevê tu şelpê dê serê xwe. Tu etekê xwe li xwe dikê. Rojekê mêvandarî çûme malekê. Ez mêvandarî çûme malekê em wilo çend hemala jî bûn. Qîza malê hat derî li me vekir, deriyê hewşê. Deriyê cadê ê li hewşê hat vekir. Nizanîbû got kî li derî dixê, me li zîl dixist, me li zingil xist, me li derî xist hat. Hat deriyê hewşê cadê vekir, a servekirî bû bi şal bû. Çawa bi çav me derî vekir got em malan e, heme xwe kire pişta derî de wan got wele min nizanîbû hûn in. Got min nizanîbû hûn in. Ya me got ma qey got te zanîba ne em in tê ji bo me tê xwe nuxman ma qey ji me tenê re heram e. Ê heger em got zilamekî dî bana wê wilo gotmana kerem kin wê çimane pêşawa û kerem kin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam inşallah, inşallah, inşallah. Valla na valla qas ya weyat bê. Jawad bê ne mastra. Ez karim bênim dîsa bixwara. Tamam. Valla kazê ez ê ez bê qey nizam ka. Ez ê bênim hema. Aynı o mesaj. Tamam. Erê. Ez çima wê mehalê o gava çav me ket em sê hema nabûn. Deriyê keça malê ser vekirî bû û a milqot bû, bi şal bû. Çawa bi çav me ket got malana. Hema xwe kire pişta derî de. Ya me got çima tu wilo dikî? Got wala min nizanîbû wilo ne. Erê. Got min nizanîbû hûn malane. Ya got em postacî bana, em ceyrancî bana, em tamîrcî bana, em normal mêhvan ne dî bana, ne mala bana, wê hatane destê me jî. Wê hatmane destê me jî û yê hatmane destê me jî û yê hatana li cem me rûniştmana û wê me re kenîbana û henek kiribana. Ne digot wala heram a. Ya ma ji mala te nêre û ça mala dikevin hê jin û helal heram tê bîra wan. Ha. Rojeke dî jî tiştê ku hatiye serê min serpêhatiyê xwe ez ê ji we re bêjim. Ez çûme malekê mêvandarî li bajêr bû. Bûka malê çav min ket ho gova mala hatiya kêfa min ji we'za re tê bila mala ji min re we'za bike û zaf kêfa min ji we'zê te re tê û ji xwe kêfa min ji we'za re tê û we'zê te hê bêtir kêfa min jê re tê û wela zû de çavê min mala qurimî bû mala min nîn li bajarê me ez dixwazim wela tu ji min re we'za bike. Ê min got baş e. Hê bûka malê ya. Min mêzanê fotoğrafê wê û mêrê wê hê zemanê nîşaniyê. Ne ê zewacê jî fotoğrafê wa rot û tazî û daleqandiya. Medin hê beriya nîkahê ha. Hê di zemanê nîşaniyê de wî û nîşaniyê xwe fotoğraf kişandiye û rot û tazî. Ya min got ez waza bikim got erê bikim. Mezin min got ez waza bikim got erê got. Got zazê te zaf xweş in. Got waza bikim got wela min bêriya waza kiriya û waza bike. Min got ser çavan. Ha min got ew fotrafên wê dirê mezin rût û tazî we vir ve daleqandiya. Odeka mêhvana jiya û ne odeka razanê jiya. Çi zilamê xerîb mêvanê we tê ava îro ez im û hero mêvanê we tên çi zilamê xerîb werin ava li wê dirê te dibînin. Ew fotoğraf min got ji wê dê da bêne xwarê heram e guneh e. Ancak tu mêrê xwe tenê bibînin. Wele zaroka te jî bila nebînê, kurê te jî û keça te jî bila nebînê. Lewra wê ji tê zaroyê xwe re bibê orneke pîs. Wê çav te kin. Na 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 got behsa wê neke. Got ew der qirmizî çizgî ye, xeta sor e. Ew der tapo ye. Got behsa wê dê neke. Behsa wê neke tu behsa çî dî dikê bike. Allah Allah. Ya min got ana acîl mudaxele ji vê re lazim e. Min got îro te herê textor mîda te bêşê. Textor li mîda te nemêzênê bezê li çavê te mêzênim. Çavê te ma çê dibê? Ku da te tê şê dibê got tu li wê derê tedawî bikê. Tu ji bo çava herê çênabê ji bo li diranê te mêzênê. Tu ji bo mîdê herê li çavê te namêzênê. Tu ji bo çi herê lingê te destê te şikestibê çênabê bê kazê mîda te muayene kim. Ya min got îro acîl nexweşî ev a. Te ew fotrafê xwe yê rot û tazî te bûr ve daleqandiye çi zilamê xerîb tê li wê dê dimêzênê. Acîl ji wê ne mudaxile bika. Digot na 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 behsa wê neka. Êdî behsa çi dî. Mesela êm got naxwe ez behsa çi bikim. Ez behsa xêran mêjê bikim ê ji xwe tu li mêj dikî. Ez bê Iraqê nebexwe ê ji xwe tu Iraqê nabexwî. Ez bê bi qumarê nelîze ji xwe tu bi qumarê nalîzê. Ez bê faîzê neke ji xwe tu faîzê emel nakî. Ez bê rojî bigire ji xwe tu rojî digirê. Yaw ana xetaya te çi ya? Nexweşiya te ev a ez ê behsa wê bikim. Digot na behsa wê neka. Xeyîdî wilo xwe aciz kir xeyîdî. Got eynî teliya xwe jî got na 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 got behsa wê nekim. Êdî ev jî eynî wilo ne. Ez behsa va tembûr û govend û reqsa û kilam û strana dikim, evana dixeyîdin bê behsa wê nekim. Ez behsa va duyîn saloniya dikim, xwediyê duyîn salonî bê behsa wê nekim, behsa hemû tiştê dî bikim. Ez behsa wa liqunta dikim ku xwarinê bi devê zilama ve dikin, Jinika ve dikin bê na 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 behsa wê neka. Ez behsa qiyafetê rot û tazî dikin bê behsa wan neka. Ez behsa partiyê we û dewleta we yê layiqliqê û demokrasiyê dikim dewlet bê na wala behsa qanûna min neka. Partî bê behsa layiqliq û demokrasiya min neka. Ê ê naxwe ez behsa çi bikim? Evê qûnek got zilam xwe weke pîreka dike pîrek xwe weke zilama dike ez behsa wa dikim bê na bê behsa vê neka. Ê naxwe ez behsa çi bikim? Ê got qumarxana wî heye ez behsa qumarxanê dikim bê behsa wê dê neka. Ê nexwaz behsa çi bikim? Dibê ji me neştexna wê dî tu çî dî dibêjê bêje wilo nîna. Îslam li gorî sîparîşê ev ne donêreke te herê dikana donerê tu bê li gorî min donerekê halo çêke bila tûj bê ne tûj bê pîvaz hebê zalate tê de hebê nebê goştê wê hindik bê zêde bê yaxlî bê neyaxlî bê Tu ev ne sîparîş e, tu îslamê li gorî xwe sîparîş nakî. Dewlet ji melayê xwe re, ji alimê xwe re dibêje dibê hûn ê li hesabê min xeber din. Tişta ku min got bêjin bêjin, tişta ku min got nebêje nebêje. Partî jî eynî wilo ji melayê dora xwe re dibê tiştê ku min gotî terefê min yê heqlî hûn ê bêjin, tiştê ku xeta bê di eleyhiyê min de bê nebêjin. Wilo çênabe kî. Îslam li ser sîparîşê li gorî zewqa we nikare biştexilê. Sansor û embargo li ser Îslamê nayê kirin. Bê Îslam çiya mê wê bêjin. Bê behsa partiya min neka. Dewlet bê behsa dewleta min neka. Ew ê dît bê behsa govend û reqsa min neka. Ew ê dît behsa deyûzî û bênamûsiya min neka. Pîreka rot û tazî dibê behsa rotbûn û tazîbûna min neke. Ê nexwe ma çi? Ez çî dibêjim? Allah Allah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Erê erê gelê temaşevanek ha bi xêra xwe me bişopênin taqîbatekê li me bikin me bişopênin. Gelê temaşevana vê gunû hatine ka me bişopênin. Taqîbatekê li me bikin. Ka a bila ev heval werê. A bila ev heval werê. Seydayê var baş. Ser çavan û selam. Çawanî tu baş î? Başim can sağ memnunum başim. Seyda çend sorî kî miş te heye wextê misade hebî? Başa ser çavan û selam. Ez karim çend sorî ez te sormîş bikim wextê misade te hebî. Belê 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 kerem ke fermo. Seyda zamanekî malakî me hebû malay me zaf baş bû. Yanî wextê digo nezara pîrekê bi xwe heram e. Wextê çûm mevlûde wextê çûm misade bike Seyda. Wextê çûm mevlûda însanekî dixwand digo pêşa min biçin gerekî ez pîrekê malê nebînim. Rast e. Aferin. Tê niha tê bê tu çima li vê canlı yayınê tu pîreka re canlı yayınê dikê Na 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 Seyda na na ez carna görüşmüşê yanî fikrê te dibim baş e. Na di dînê İslamê de gerekî siyaset nebê. Ev na yek rast e. Na wala dînê İslamê de İslam bi xwe siyaset e. Va gotina te xelet e. İslam siyaset e siyaset. Seyda ez qurbanê çavê te me. İslam siyaset e. Ya rast e ama min got Seyda. Lê ne tarafdariya va partiyê siyasî. İslam vê siyaseta va layıqlık û demokrasî komünîzmê sosyalizmiyê qebûl nake. Seyda ji me re partî ne lazim in. Ji me re partî ne lazim in. Însanê Însanê ku îro. Tarafdariya va partiya çênabê. Lê em ê İslam İslam behsa siyaseta xwe dike. Ya rast e. Wala heval va melayê Aşayê bang da Xwedê di wextekî teng de te hatî. Li qusirê nemêzin ez ê weşana zindî bigirim. Min got heval heval weşana zindî. Va melayê Aşayê bang da divê ku ez bigirim. Ez ê herime camiyê piştî li mêjê înşallah weşana zindî gom vekir. Yanî ez ev daxwaziya min ji te heye zanê Seyda. Ne ez ê te kelîmekê bêjim îdî qefet bike. Ev daxwaziya min ji te heye ser dînê îslamê em em qatilmişî fikrê te dibin gelek baş e em jî dînê îslamê ne. Lê feqet behsa partî û martiya neke. Yanî behsa partî û martiya neke partî boş in. Em hêviya min ji te heye. Dengê te qut dibê. Dewla şevbaş Seyda şevbaş. Seyda. Ser çavar ene misanim. Serê. Behsa partiya ne. E partî çima behsa İslamê dikin? Ya ji ez ê behsa wa kim. Partî di aliyê İslamê de hemû partî, hemû dewlet dixebitin ew behsa İslama min dikin ez behsa wan nekim. İslam jî behsa wa dike. Hemû partî. Min xwe bi yekê negirtiya. Min negotiya ez a partî qenc im, ez ê bi a partî bim û min dev avêtiye bê partiyê heta tu bixeydî. Min xwe bê partiyê ve negirtiya heta ku ez dev bavêjima ez bê wela bê partî qenc e, a partî pîs e wî dî a partî bixeydî. Ez bê hûn hemû weke hev in. Ez behsa we hemû a dikim. Hûn çima behsa îslamê dikin? Hemû partî dibê layiqliq û demokrasî. Ê îslam layiqliqê û demokrasiyê qebûl nake. Tamam gelê temaşevan eva melayê Eşayê bang da. Ez ê weşana zindî bigirim bên di xêr û xweşiyê de bi xêra xwe min bişopênin. Taqîbatekên min bikin û vê vîdeoya min herî dawiyê wa begen bikin, guhdarî bikin, şîrove û yorumê xwe lê bikin. Di gelê temaşevan bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Me bişopênin, taqîb. Taqîbatekên min bikin. Melayê bang da çime camiyê.